A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo aengx oix borqv taux deix mbuo gorngv taux zoux diex nyei mienh. Zoux diex nyei mienh aah, mbuo baeng hnyouv ndaauv dien muangx mangc gaax Ging-Sou oix mbuo hnangv haaix nor zoux, zoux diex nyei mienh se daaih haih zoux duqv horpc. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc nor, mbuo beiv dangh naaiv Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac. Mbuo gorngv jangx duqv nyei, jangx duqv wuov joux waac orqc, nor gorngv 記得, 記得 se jangx duqv. Janx-Kaeqv gorngv 記得, mbuo Mienh gorngv jangx duqv, se leih maiv nangc go nyei douh dongh wuov joux waac. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc. Mbuo zoux weiv nyei mienh aah, mbuo zoux gorx nyei mienh, maaih deix mbuo duqv zoux diex, maaih deix mbuo duqv zoux ong, maaih deix zoux ong-taaix. Naaiv se m'jangc dorn nyei mienh duqv zoux nyei. Jiex daaih mbuo gorngv taux zoux diex nyei mienh, maaih ziex nyungc jauv dongh mbuo oix zuqc bieqc hnyouv m'sieqv dorn nyei jauv. Mv gunv ninh mbuo nyei hnyouv yiez, ninh mbuo Maaih ziex nyungc gorqv yienc ninh mbuo nyei ga'qiex nyei jauv, ninh mbuo hnamv nyei jauv. Naaiv se m'sieqv dorn. Liuz ih hnoi mbuo aengx oix gorngv borqv jienv mingh gorngv taux, se gorngv ninh mbuo maaih gu'nguaaz faaux sin fai ninh mbuo sin mv kungx nyei ziangh hoc, m'sieqv dorn aengx haih zoux yietc nyungc se haih hnamv camv. Mv maaih gu'nguaaz mbuo zungv hnamv camv aqv. Se gorngv aengx maaih gu'nguaaz mbuo gauh yietc fatv hnamv camv aqv orqc. Weic zuqc gu'nguaaz yiem jienv mbuo nyei sin nyei ziangh hoc naaic mbuo yaac haih a'hneiv nyei, dongh mbuo maaih gu'nguaaz mv baac yaac haih gamh nziex nyei, yaac haih nzauh nyei. A'hneiv se weic mbuo oix duqv dauh siang-mienh, duqv dauh siang-gu'nguaaz benx mbuo ganh nyei guaax buonc. Mv baac mbuo nzauh nyei, nzauh haaix nyungc? Nzauh jienv gorngv gu'nguaaz haih waaic fangx nyei fai? Gu'nguaaz ziangh duqv nzoih nyei fai? Mv dauh gu'nguaaz mbuo haih yungz duqv daaih bun mbuo dorh nyei fai? Mbuo nzauh nyei orqc, maaih ziex nyungc mbuo nzauh. Yaac nzauh jienv naaiv dangh buangh zuqc mbuo ndutv zinh nyei ziangh hoc m'jangc dorn yiem biauv ni, fai mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, mbuo nyei hmuangv doic mv yiem nzoih ni, mbuo hnangv daaih nor zoux, fai aqc duqv mv haih yungz. Mbuo haaix nyungc mbuo yaac hnamv cuonh aqv, mbuo gengh nzauh yaac gamh nziex nyei, hnamv m'sieqv dorn nzauh nyei jauv. Gamh nziex ndutv sin nyei ziangh hoc kouv jiex ndaangc, weic zuqc mbuo haiz jiex nyei orqc, maaih deix mienh laaix ndutv sin nyei ziangh hoc zuov guangc maengc. Naaiv yaac haih haeqv zuqc mbuo nyei. Hnangv naaiv nor, m'jangc dorn zoux diex nyei mienh aah, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv m'sieqv dorn ndongc haaix nyei nzauh. Mbuo yaac nzauh, mbuo yaac hnamv camv nyei, mv baac se gu'nguaaz yiem zuqc m'sieqv dorn nyei sin, hnangv naaic m'sieqv dorn aengx gauh hnamv camv, hnamv ziex nyungc. Maaih deix mienh aengx hnamv mingh taux gorngv, mbuo maaih jienv gu'nguaaz, mbuo mv haih hnangv loz nor, mbuo yaac mv haih hnangv zinh ndaangc nor nzueic, mv hnangv zinh ndaangc nor zoux sic siepv. Aav dangh mbuo nyei m'jangc dorn hnangv deix nor hnamv, dangh ninh mbuo youx mbuo nyei fai, dangh ninh mbuo nzorng mbuo nyei fai, dangh ninh mbuo haiz mv oix mbuo fai, haaix nyungc mbuo yaac hnamv nzengc aqv. Mv baac da'faanh mbuo zoux diex nyei mienh mbuo haih bieqc hnyouv nor, naaiv se longx haic nyei. Liuz mbuo maaih gu'nguaaz nyei ziangh hoc jiex mingh liuz, taux mbuo duqv gu'nguaaz daaih, mbuo yietv yungz liuz gu'nguaaz, mbuo nyei hnyouv huaang hnyouv nzauh. Mbuo hiuv nyei fai dauh baav m'sieqv dorn duqv liuz gu'nguaaz naaic ninh hnamv camv, ninh nzauh daaih siangx benx baengc, butv benx hnyouv huaang hnyouv nzauh nyei baengc, butv benx baengc nzauh. Naaiv se weic zuqc ninh mbuo hnamv taux gorngv nziex m'jangc dorn mv hnamv ninh mbuo fai guaax diex duqv gu'nguaaz daaih a'hneiv guaax nyei, mv baac mv a'hneiv ninh wuov nyungc wuov orqc, zoux bun ninh hnamv camv. Maaih deix m'sieqv dorn laaix hnamv camv jiex ndaangc, ninh mbuo ganh haih mingh biu wuom-domh, haih mingh biu ndortv kamx-mbaang, biu ndortv mbaengx. Dauh baav haih mingh faaux gu'nguaaic janx nyei biauv hlaang nyei dorngx, haih biu njiec ga'ndiev nyei, ga'ndiev cie jauv nyei dorngx wuov, cie jiex mingh jiex daaih nyei dorngx, camv nyei dorngx naaic. Ninh mbuo haih zoux nyei weic zuqc ninh mbuo hnamv camv jiex ndaangc. Liuz maaih dauh ninh gorngv, ninh duqv gu'nguaaz daaih yiem hlaax nyei ziangh hoc ninh nyei nqox mv duqv kungx. Ninh duqv gu'nguaaz daaih, ninh yiem hlaax nyei ziangh hoc ninh nyei nqox mv duqv kungx yiem biauv. Ninh nqox zanc-zanc maaih jauv maaih sic maaih gong cuotv, jiex mingh jiex daaih lo haaix. Liuz zoux bun ninh ganh hnamv camv. Haaix jangx mbuo maaih gu'nguaaz ndongc naaiv kouv, yungz ndongc naaiv kouv, duqv daaih haaix jangx guaax diex yaac mv a'hneiv mbuo, haaix jangx mbuo nyei nqox yaac mv maaih dorngx a'hneiv mbuo, gorngv mbuo ndongc haaix nyei kouv, zoux bun ninh hnamv camv nzauh gorx jiex ndaangc. Ziang naaic mv gorngv waac, liuz mv ko lo, liuz ninh hnyouv ziang naaic benx nzauh nyei baengc daaih, taux ih zanc daaih kouv nyei. Yiem maaih dien haaix nyungc nor ninh ziouc liemh zeih kouv aqv, mba'nziu yaac dongz duqv seix. Naaiv se hnamv camv jiex ndaangc nyei mienh. Maaih deix ziangh hoc mbuo zoux diex nyei mienh, mbuo buatc gu'nguaaz nyei ziangh hoc mbuo a'hneiv. Mbuo nzingc nzingc camv mbuo mingh piun gu'nguaaz, mbuo mingh hlorpv gu'nguaaz. Mbuo nzauh gu'nguaaz mun, nzauh gu'nguaaz hnyouv sie, nzauh heix gu'nguaaz hopv nyorx mv beuv, nzauh heix gu'nguaaz maaih naaiv maaih wuov nyei. Mv baac mbuo la'kuqv gu'nguaaz maah! Mbuo ziex nzunc mv hiuv gorngv mbuo za'gengh zien la'kuqv mv la'kuqv lorqc, mv baac mbuo zoux daaih nyei sic zoux bun mbuo nyei auv hnamv daaih, nziex mbuo nyei m'jangc dorn la'kuqv mbuo mv bei. Fai maaih deix buatc ninh mbuo hnamv gu'nguaaz jiex ndaangc mingh haaix jangx hnamv gauh camv, hnamv ninh ganh nyei auv nor, naaiv yaac zoux bun sieqv dorn hnamv camv orqc. Ziex nzunc dongh waac guaax faix nyei ziangh hoc mbuo haaix zanc yaac mingh mangc jienv gu'nguaaz, mv bun gu'nguaaz nyiemv. Haiz diqv dienv gu'nguaaz nyei qiex mbui, mbuo yaac tiux jienv mingh mi'aqv. Se gorngv haiz gu'nguaaz ngaeqv ngaeqv, meih daaih tiux mingh mi'aqv. Haiz gu'nguaaz ngaeqv ngaeqv, meih daaih tiux mingh mi'aqv. Se gorngv meih duqv kungx tiux mingh aqv, meih tiux mingh. Se gorngv meih mv duqv kungx tiux mingh, meih oix gu'nguaaz maac gaanv jienv tiux mingh mangc taux hingh. Se gorngv guaax maac donc diqv dien meih hnangv deix nor, meih haih qiex jiez, meih haih hemx, meih haih la'ngopv, gorngv nqemh meih nyei maa naaic mv zeiz maa, meih nyei maa naaic mv hnamv meih, meih mv maaih maa, meih nyei maa naaic mv oix meih. Meih ba'laqc hnamv gu'nguaaz jiex ndaangc meih la'kuqv gu'nguaaz nyei maa, zeiz mv zeiz? Maaih ziangh hoc mbuo maiv oix bun fu'jueiv nyei qiex mbui. Mbui mv dien yaac mv duqv aqv. Mbuo oix zuqc tiux mingh hlorv, tiux mingh piun, tiux mingh mangc maaih deix guaax mv maaih haaix nyungc, guaax sung lueic fai maaih mv dien qiex mbui mbuo yaac mv duqv. Oix bun gu'nguaaz sekv-sekv nyei yiem. Se gorngv gu'nguaaz nyiemv yaac haaix jangx auv dorngc nyei nor. Se gorngv gu'nguaaz hlo mv dien, gu'nguaaz ndorpc mun, naaiv haaix jangx auv dorngc nyei nor. Aav dangh gu'nguaaz mv longx sin jorm, butv juangv butv haa ni, hnopv ni, yietc zungv naaiv haaix jangx mbuo nyei auv dorngc. Laaix mbuo auv mv mangc longx. Gorngv mi'aqv, oix zuqc homc suangx, oix zuqc zuqv lui, mv dungx nqaengh, oix zuqc hnangv nor. Meih nyei maa daaih mv longc hnyouv mangc meih, meih nyei maa daaih mv goux longx meih. Zoux diex nyei mienh aah, mbuo hnamv longx oc. Gu'nguaaz naaiv yiem meih nyei auv nyei ga'sie jungh cuotv daaih. Ninh ganh goux wuov dauh gu'nguaaz taux nduoh hlaax nyieqc, gu'nguaaz se daaih cuotv seix daaih buatc meih nyei hmien. Gu'nguaaz haiz meih qiex mv baac gu'nguaaz caux ninh maac yiem. Ninh ganh laengz diev kouv nyei maaih jienv nduoh hlaax nyieqc, maaih taux duqv nyei ziangh hoc yaac kouv nyei. Nangh daic mbuo zungv mv hiuv, mv baac mbuo laengz weic zuqc mbuo hnamv dauh gu'nguaaz. Duqv daaih mbuo yaac hnamv nyei, mv baac ziex nzunc mbuo m'jangc sieqv se hnamv nyei jauv mv fih hnangv. Ninh mbuo donc mv dien, gu'nguaaz ngaeqv mv dien, ninh mbuo funx gorngv aav dangh mv benx haaix nyungc, hnamv daaih mv maaih haaix nyungc sic. Weic zuqc gu'nguaaz se zanc-zanc caux ninh maac yiem, ninh maac hiuv nyei gorngv norm hoc ninh buangh haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc dongh wuov oix zuqc siepv nyei, maaih haaix nyungc zuov dangh duqv nyei. Mv baac mbuo zoux diex nyei mienh aah, mbuo nzengc-nzengc camv mbienc hemx, mbienc ngopv mbuo nyei m'sieqv dorn. Zoux jiex nyei fai mv zoux jiex? Gu'nguaaz nyiemv nor meih gaanv beqv meih nyei m'sieqv dorn tiux mingh aqv. Meih nyanc baac hnaangx zueiz jienv nziaauc, mv baac se gorngv gu'nguaaz nyiemv meih m'sieqv dorn nyanc hnaangx zungv mv gaengh ziangx, mv baac meih daaih beqv heuc ninh gaanv deix mingh mangc gu'nguaaz, zeiz mv zeiz? Gu'nguaaz nyiemv meih heuc ninh gaanv siepv deix aqv. Dangh gu'nguaaz paetc deix dangh nqaiv cuotv ni, meih heuc ninh gaanv siepv deix aqv, mv zeiz? Se gorngv meih hlorpv gu'nguaaz nyei ziangh hoc, gu'nguaaz ca'bouc bungx yiez bungx nqaiv zuqc meih, meih daaih mv zeiz hlorpv jienv cunv gu'nguaaz mangc meih cunv haaix dauh. Mbuo mv dungx hnamv gorngv gu'nguaaz benx meih ganh nyei gu'nguaaz. Gu'nguaaz yaac benx meih nyei auv nyei gu'nguaaz. Ninh yaac kouv nyei, ninh yaac hnamv nyei. Gu'nguaaz naaic mbuo lomh nzoih nyei gu'nguaaz, i laanh nyei gu'nguaaz. Mbuo mv dungx hnamv gorngv gu'nguaaz maac mv hnamv fu'jueiv, kungx mbuo ganh hnamv hnangv, mv zeiz lorqc. Mbuo zoux diex nyei mienh, mbuo maaih gong zoux, mbuo gunv zoux mbuo nyei gong. Gu'nguaaz se gorngv ninh nyei maa haih dorh, bun ninh nyei maa dorh, mbuo mv zuqc mingh nyauv ndongc haaix. Se gorngv zuov dangh yaac duqv nyei, mbuo mv zuqc hnangv naaic tiux. Mbuo hnangv nor zoux daaih zoux bun auv hnyouv gauh yaac fatv kouv, youc kouv youc qiex jiez, youc mv maaih noic. Se gorngv ba'laqc jiex jaax, mbuo nyei auv maiv noic diev, diev mv duqv nor, mbuo zuqc faix fim laaix gu'nguaaz nyei jauv dangh mbuo nzaeng jaax. Laaix gu'nguaaz nyei jauv mbuo oix bun nqoi dorngx. Laaix gu'nguaaz nyei jauv zoux bun mbuo ziex nzunc zuqc oix guangc doic nyei yaac maaih nyei. Naaiv se longc jienv nyei. Mbuo zoux diex nyei mienh aah, mbuo hnamv fu'jueiv mv baac mv dungx hnamv gauh camv meih nyei auv. Meih nyei auv gauh kouv. Mv zeiz gorngv meih mv kouv, meih yaac kouv nyei, mv baac gorngv taux goux mangc fu'jueiv lungh hnoi yaac ninh mangc, lungh muonz yaac ninh mangc, mangc nyouh jiex se dongh haaix dauh? Zoux maac wuov dauh mv zeiz? Mbuo zoux diex nyei mienh borng deix baav mbuo zaux, meih zoux duqv mbuo ziex meih zoux. Zoux mv duqv nyei dorngx meih oix zuqc bungx hnyouv, oix zuqc taaih meih nyei m'sieqv dorn bun ninh zoux. Mv zeiz ninh zoux jienv mingh mbuo hemx jienv mingh, ninh zoux jienv mingh mbuo zunc nqaang ngopv jienv mingh, naaiv se mv zeiz ceix ninh nyei maengc. Naaiv se hoic haic nyei m'sieqv dorn oc. Aav dangh mbuo dingh muangx dorn nzung ndaangc. O weic Njoux Ziouv nyei en, duqv meih longc buix seix zoux yie nyei yietc seix kuv doic. Zoux nyei auv, zoux gu'nguaaz maa, meih za'gengh hnyouv jangv, zoux duqv benx kuv maa. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziux duqv jangx haic, dengv bun yie haih maaih hnyouv qaqv fu-sux Tin-Hungh. O weic Njoux Ziouv nyei fuqv, duqv nzauh, torv meih maiv dungx nzauh, yie laengz yiem meih sin hlen. Yie zeiz, yie laengz oix taaih jienv meih, laengz zoux benx gu'houv, zoux kuv doic yiem meih sin hlen. Torv meih maiv dungx caux fiem, gunv bungx dingc hnyouv yiem, ziepc zuoqv nyei gouv longx muangx doic. Yie laengz bungx hnyouv caux longx noic, yiem ndorm zinh nziouv hmuangx, mbenc nyanc horpc lai-hnaangx. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziux duqv jangx haic. Maiv gunv ndongc ndongc haaix, hnamv meih yietc liuz yietc seix. Laengz zingh Njoux Ziouv Yesu nyei en. Ziouv mbenc ziangx bun mbuo nyei cai-doic. Mbuo duqv longx-longx nzoih, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Laengz mangc yie se hnamv meih taux daauh, tov meih maiv dungx nzauh, yie laengz yiem meih sin hlen. Yie zeiz, yie laengz oix taaih jienv meih, laengz zoux benx kuv auv, zoux kuv doic yiem meih sin hlen. Tov meih maiv dungx caux fiem, gunv bungx dingc hnyouv yiem, ziepc zuoqv nyei gouv longx hmuangx doic. Yie laengz bungx hnyouv caux longx noic, yiem ndorm zinh nziouv hmuangx, mbenc nyanc horpc lai-hnaangx. Meih nyei hnamv hnangv dangh ziux duqv jangx haic. Maiv gunv ndongc ndongc haaix, hnamv meih yietc liuz yietc seix. Laengz zingh Njoux Ziouv Yesu nyei en. Ziouv mbenc ziangx bun mbuo nyei cai-doic. Mbuo duqv longx-longx nzoih, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux zoux diex nyei mienh, meih mbuo oix zuqc hnamv longx, samx longx, corngh longx. Weic haaix diuc mbuo ziouc hnangv oix zuqc laaix fu'jueiv nyei jauv nzaeng jaax? Weic haaix diuc mbuo oix zuqc laaix fu'jueiv nyei jauv gorngv daanh mbuo nyei auv? Weic haaix diuc mbuo oix zuqc laaix fu'jueiv nyei jauv gorngv waac congx mbuo ganh nyei m'sieqv dorn? Fu'jueiv naaic ninh mv zeiz oix bun diex nzaeng jaax duqv hingh fai hoic jienv maac ninh njien-youh. Ninh yaac mv zeiz gorngv bun ninh nyei maac zoux ciouv jienv hoic jienv ninh diex, ninh maac hingh ninh ziouc njien-youh. Fu'jueiv njien-youh se yiem ninh nyei diex ninh nyei maac horpc fim dongh eix nyei. Mv laaix ninh mbuo nzaeng jaax, mv laaix haaix nyungc jauv nzaeng jaax naaiv benx ninh mbuo njien-youh. Mbuo yaac gorngv daaih camv nzunc orqc, hnamv daaih mbuo ganh yietc zungv jangx duqv nyei. Yie doqc diqv dien naaiv Ging-Sou bun mbuo muangx. Ging-Sou ninh gorngv, Meih mbuo zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv, weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn. yaac oix zuqc taaih auv weic zuqc ninh mbuo caux meih mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, se duqv nzipc yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo daux gaux nyei waac. Mbuo zoux nqox nyei mienh aah, mbuo zoux die nyei mienh aah, mbuo oix zuqc korv-lienh mbuo ganh nyei auv. Korv-lienh mbuo ganh nyei auv oc. Mv zeiz cuotv laangz zaangc korv-lienh mienh nyei auv. Mv zuqc korv-lienh mienh nyei, mienh nyei mv taux meih korv-lienh. Meih ganh nyei mv dungx zoux bun laangz zaangc nyei mienh korv-lienh. Meih ganh oix zuqc korv-lienh, weic zuqc naaic meih ganh nyei auv, meih ganh sienv daaih, meih ganh longc daaih. Fai se gorngv mv zeiz meih ganh sienv daaih, domh mienh sienv daaih, domh mienh yaac mv zeiz sienv daaih hoic meih, ninh ginv longx jiex nyei m'sieqv dorn bun meih longc zoux auv. Longc jienv duqv gu'nguaaz daaih yaac mbuo lomh nzoih nyei gu'nguaaz, laanh tengx laanh dorh. Haaix dauh dorh zoqc deix camv deix mv benx haaix nyungc, mv baac nzengc nzengc camv, m'sieqv dorn oix zuqc dorh gauh camv. Guangc njormh jaax yaac m'sieqv dorn guangc gauh camv. Lungh muonz gu'nguaaz bungx yie, mbuo jiez sin yienc gu'nguaaz nyei suangx. Gu'nguaaz bungx nqaiv, mbuo jiez sin daaih gan ninh yienc gu'nguaaz suangx, tengx ninh nzaaux gu'kuotv, sortv gu'kuotv. Naaiv mbuo zoux maac nyei mienh zoux. Gu'nguaaz hnyouv sie, mbuo ganh lungh muonz ndaamv muonz ndaamv seix oix zuqc jiez sin hlorpv gu'nguaaz hopv nyorx. M'jangc dorn aah, mbuo zoux die nyei mienh aah, mbuo mv dungx la'kuqv oc. Mbuo nyei auv mv baac hnamv mbuo nyei fu'jueiv mv gauh zoqc mbuo hnamv. Ninh hnamv caux meih fih hnangv nyei, fih ndongc nyei hnamv, fai zungv nziex aengx gauh camv. Mbuo mv haih gorngv, weic zuqc ninh nyei hnamv, ninh mv zeiz daan mangc jienv dauh gu'nguaaz dorh hnangv, ninh aengx maaih ziex nyungc gong dongh ninh oix zuqc zoux nyei. M'sieqv dorn mv daan mangc gu'nguaaz, mv daan kungx dorh gu'nguaaz hnangv. Lai-hnaangx mbuo yaac oix zuqc zoux, oix zuqc liuc leiz. Lui-houx mbuo yaac oix zuqc nzox, oix zuqc liuc leiz. Hmuangv doic nyei, mv zeiz mbuo ganh nyei, liemh gu'nguaaz nyei, liemh meih ganh nyei, ninh oix zuqc goux. Biauv nyei gong, saeng-kuv nyei gong, lorz nyanc lorz hopv nyei gong, ninh yaac oix zuqc caux jienv zoux nyei. Ninh liemh ga'nyiec nyei gong, meih zoux nyei gong ninh yaac caux jienv meih zoux, mv baac biauv nyei gong ninh yaac oix zuqc zoux. Hnangv nor ziex nzunc mbuo m'jangc dorn nyei mienh mbuo hnamv nyei jauv ganh nyungc. Mbuo oix congh mbuo nyei gu'nguaaz, mbuo oix tengx mbuo nyei gu'nguaaz liuz, mbuo zorqv mbuo nyei auv zatv jienv, zorqv mbuo nyei auv daanh jienv, zorqv ninh zaax jienv, mv bun ninh haaix jangx mv duqv jiez sin, mv bun ninh duqv cau yietc dangh m'nqorngv, cau yietc dangh hmien. Mbuo hnangv naaic gorngv ceix mv zuqc fu'jueiv, yaac ceix mv zuqc meih nyei auv. Se gorngv meih hnangv nor zoux, meih hiuv nyei fai m'sieqv dorn oix zoux haaix nyungc? Da'faanh yietc joux yaac gorngv meih nyei maa mv hnamv, i joux yaac gorngv meih nyei maa mv haiz, buo joux gorngv meih maa m'zing maengh mv buatc, m'normh ndung mv haiz. Se gorngv meih hnangv nor gorngv nor, mbuo hiuv nyei m'sieqv dorn qiex jiez camv nzunc nor, ninh oix mbuox meih gorngv oix longc gu'nguaaz dorh jienv mingh aqv. Meih ganh dorh. Gu'nguaaz naaic daaih meih nyei gu'nguaaz hnangv. Hnangv nor gengh maiv noic mv oix longc auv nor se mv dungx longc, meih guangc jienv yie mingh fai yie guangc jienv mingh yaac duqv nyei. Meih ganh henv nor, meih ganh dorh taux dauh fu'jueiv hlo, meih ganh lorz nyorx bun ninh hopv, meih ganh gan ninh nzaaux gu'kuotv, meih ganh gan ninh nzox guaax suangx. M'sieqv dorn ziex nzunc oix biaux se laaix zuqc mbuo zoux die nyei mienh mbuo mv bieqc hnyouv ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo hnangv deix nor haih yiem duqv jorm. Ziex nzunc ninh mbuo mingh naaic, ninh mbuo mv zeiz gorngv oix biaux taux ndutv ninh mbuo qiex jiez daaih noic duqv meih, ninh mbuo hnangv nor zoux. Ziex nzunc se gorngv laaix hnangv nor zoux bun auv yaac mv maaih hnyouv dorh gu'nguaaz. M'dauh gu'nguaaz naaic se gorngv meih gengh hnamv ninh gauh camv nor, ziex nzunc zungv oix horpc gu'nguaaz zoi bun jienv meih. Mv zeiz gorngv horpc cunv fai horpc bun hnangv. Horpc daaih zong ndor ga'ndiev bun meih ganh dorh, henv haic meih ganh dorh mangc gaax, meih ganh dorh taux hlo. Mbuo mv dungx bun mbuo nyei auv maaih naaiv nyungc hnyouv im nyei dorngx. Mv dungx zoux bun ninh haiz haaix jangx meih hnamv gu'nguaaz mv baac mv hnamv ninh, meih qiemx zuqc gu'nguaaz, meih mv qiemx zuqc ninh. Meih a'hneiv gu'nguaaz, hnamv gu'nguaaz mv baac meih mv a'hneiv ninh maah, mv hnamv ninh maah. Se gorngv ninh maah maaih duqv ndongc naaic kouv, yungz duqv ndongc naaiv kouv, aengx dorh duqv ndongc naaiv nyei kouv, meih yaac mv funx, meih yaac mv buatc. Hnangv nor norm m'sieqv dorn hnangv deix nor haih maaih hnyouv caux meih yiem? Hnangv deix nor haih diev duqv jiex? Naanh diev mv jiex nyei oc. Ninh mbuo zoux kouv nyei, ninh mbuo dorh guaax yaac kouv nyei. Lungh hnoi meih cuotv ga'nyiec mingh zoux gong meih kouv nyei, zeiz nyei. Yiem biauv nyei mienh yaac mv duqv njien-njien nyei youh nyei yiem. Yiem biauv nyei mienh, zoux gong muonc nyei mienh, dorh gu'nguaaz nyei mienh, ziangh hnoi mv duqv dingh, gu'kuotv mv duqv taapv dangh ndau ndau maaih nyei. Weic zuqc mbuo buatc gong, ziangh hnoi maaih gong zoux nyei. Hnangv naaic mbuo mv dungx dorh mbuo ganh nyei ga'qiex kungx ga'laaic zoux. Ninh maac mv hnamv, weic zuqc gu'nguaaz nyiemv ninh maac mv tiux mingh. Aav dangh gu'nguaaz butv baengc naaic laaix ninh maac mv tengx zuqv lui-houx longx, mv tengx homc suangx longx, mv dungx guaix nzengc ninh. Mv maaih haaix dauh bun gu'nguaaz butv baengc. Mv maaih haaix dauh bun gu'nguaaz ndorpc mun, mv maaih haaix dauh bun gaeng ngaatc gu'nguaaz. Mv maaih haaix dauh oix bun yietc nyungc ga'naaiv ding zuqc mbuo nyei gu'nguaaz. Mv baac nyungc baav sic se benx faix-fiuv nyei sic yaac benx pou-tong nyei sic, haaix dauh yaac hnangv nor nyei. Mv dungx zoux taux bun meih nyei auv nyei noic nzengc. Liuz zoux bun mbuo oix zorqv gu'nguaaz guangc jienv, zorqv biauv guangc jienv. Liuz aeqv, nzunc baav liemh mbuo ganh nyei maengc zungv oix, se gorngv hnangv mienh gorngv haih beic qiex daic liuz haih nangh daaih fai beic qiex daic mangc gaax meih hnangv daaih zoux nor, ninh zungv oix hnangv nor zoux nyungc wuov. Mbuo mangc gaax, mbuo duqv gorngv jiex nyei fai? Mbuo hemx jiex nyei fai? Mbuo nauc jiex fai baamz jiex fai gorngv waac zoux sic daaih mv zeiz mbuo yaac zoux. Se gorngv meih hnangv nor zoux nor, meih nyei auv za'gengh maaih ziex nyungc dorngx dongh wuov mun nyei dorngx, ndo nyei dorngx naaic zoux bun ninh haiz im haic nyei nyungc wuov. Ninh nyei hnyouv zungv nzauh ziangx, ninh haiz ninh maaih guaax naaic kouv aqv. Benx norm domh gong maiv, meih mv funx corc se mv gaengh gaux. Meih za'gengh se aengx gorngv waac daanc jienv ninh yiem. Gu'nguaaz mv zeiz yietc dauh nyei gu'nguaaz, kouv mv zeiz yietc dauh kouv hnangv. Hnangv nor nor mbuo mv dungx ei mbuo ganh nyei hnyouv oix gorngv oix zoux nyei. Ziex nzunc nyei laaix diex hnangv nor gorngv, hnangv nor zoux, zoux bun zoux maac wuov dauh mienh mv haih zoux mienh, aqc duqv zoux mienh. Nzunc baav ba'laqc daanc jiex ndaangc ninh kouv daaih youx daaih ninh bungx guangc buoz-zaux ninh maiv zoux. Haaix nyungc ninh yaac mv gunv aqv, sueih binc aqv wuov nyungc wuov. Sueih jienv ndouv mangc gaax meih hnangv daaih nor zoux. Mbuo dorh guaax mbuo mv haih ndouv jienv dorh. Mbuo mv haih zoux bun yietc bung mun liuz mbuo ganh dorh, fu'jueiv kungx a'hneiv mbuo. Naaiv yaac mv zeiz dunh yunh nyei maengc. Naaiv yaac mv zeiz zoux duqv horpc. Hnangv naaiv Ging-Sou gorngv heuc meih oix zuqc korv-lienh meih ganh nyei auv, weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau meih. M'sieqv dorn nyei qaqv gauh muonc gauh mau, mv baac ninh nyei hnyouv henv nyei. Mbuo yungz fu'jueiv, mbuo uix fu'jueiv, uix mbuo nyei hmuangv doic naaic mv zeiz kungx uix lai-hnaangx. Mbuo zuqc uix ninh mbuo nyei hnyouv beuv nyei, bun ninh mbuo nyei hnyouv njien-youh nyei, maaih lamh hnamv dorngx nyei, bun ninh mbuo maaih qaqv nyei yiem biauv, maaih noic nyei dorh gu'nguaaz, maaih noic nyei zouv lai-hnaangx, maaih qaqv nyei tengx meih nzox lui-houx, maaih qaqv tengx meih fioux meih nyei biauv, maaih qaqv tengx liuc leiz meih nyei hmuangv doic, aengx maaih qaqv tengx meih dengv jienv meih nyei gong-mengh, dengv jienv meih nyei jaa-dingh jaa-ndiev. Meih zuqc zoux norm qaqv, mv zeiz zoux daaih hoic meih nyei m'sieqv dorn. Weiv mbuo, gorx mbuo tov zuiz oc. Se gorngv yie gorngv nyei waac gorngv duqv zaqc jiex ndaangc fai gorngv daaih haiz haaix jangx, ziqc zuiz zuqc mbuo doix mv njiec. Mv baac naaiv yie za'gengh oix gorngv mbuox meih mbuo m'jangc dorn duqv hiuv gorngv, naaiv se benx yietc nyungc jienv nyei yaac norm-norm biauv, mbu'ziex doix mienh yaac buangh mv nyungc jauv. Yietv maaih gu'nguaaz daaih nor, mbuo ziang naaic hnamv gu'nguaaz daaih la'kuqv guaax maac. Ziex nzunc mbuo se hnangv nor zoux, zoux daaih zoux bun m'sieqv dorn hnyouv mun, hnyouv mun daaih ninh mv maaih noic dorh gu'nguaaz nor, mv nzunc meih gauh kouv. Fu'jueiv nyei hnyouv yaac mv sung nyei, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei maac buangh zuqc mv nyungc sic. Fu'jueiv mv maaih njien-youh. I hmuangv naaic mv gunv haaix dauh zatv haaix dauh yaac baac, fu'jueiv hnangv haaix yaac mv maaih njien-youh. Mienh muoz-doic, hnangv naaic nor, korv-fiqv haic hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc. Mbuo gorngv njiec nzengc mbuoqc naaiv. Tov Ziouv tipv qaqv bun meih mbuo zoux diex nyei mienh, zoux maac nyei mienh oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuoqc naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.